Tini DBU raadooneeti. Tini DBU raadoonenni shoyilliina mittichi qixxaawooti. إلى الله سرنا والجنان مرادنا وكل إلى الله المهيمن يرجع. إلى الله سرنا والجنان مرادنا وكل إلى الله المهيمن يرجع، وكل إلى الله المهيمن يرجع. ضع الكف في الكف إلى الله سيرنا، ضع الكف في الكف إلى الله سيرنا، فليس لنا فيما سوى الله مطمع، فليس لنا فيما سوى الله مطمع. نمد الخطى بحبة ومحبة إلى جنة فيها مصرف ومرضع. إذا ما أنتهى الله بدنيا غرورة فقلبك بالأخرى شغوف مولع. نمد الخطى بحبة ومحبة إلى جنة فيها مصرف ومرضع. إذا ما أنتهى الله بدنيا غرورة فقلبك بالأخرى شغوف مولع. فما أنت إلا قدوة ومواعظ، فما أنت إلا قدوة ومواعظ، توالى بها ذكر وتوب وأدمع، توالى بها ذكر وتوب وأدمع. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni base baalate heedhinanni DBU raadoone macciishshaanonna maate. Allah keeri rahmatisinna eltosi ledo'ne ikko yinanni techono dinya maxxinummonte gede Allah fajjeennanke shoyilliina mittikki DBU raadoone qixxaawo qixxeessinenna qineessine kuneeti noommo'ne. Baxamaano macciishshaanonke techonke qixxaawubba lamalate odoo Quraanu tittiro ayirradu Ustaaz Muhammad Musxafinninna goofimarchohono sayinsenna tekinoloje yitanno qixxaawo macciishshinsheemmo'ne. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawubba dayirekte assate Jaafar Tunsiisiyu tekinikete ogimmara Mushtaaq Umerhunna sa'anno qixxaawubba massaganni ledo'ne keeshsheemmohu ani Muhabbi Huseeniyo. Ki'neno qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Lamalate odoo DBUnni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni baxamaano DBU raadoone macciishshaan. DBU shoyilliina mittikki raadoonete qixxaawonni lamalate odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo ani Muhabbi Gobbanke Itophiyaho barra ba'reessa shoolunni lame kumenna honse ilamate dirinni hananfe bayiriidi Abbayi lagi kofattora safote kinche tungiha leekki diro gobboomu deerrinni ayirrinsanni hee'noonninna qansootuno konne safote kinchi tugamiha leekki diro korkaata assatenni haammata eo eessitanni leeltanno. Odoo tittirotenni. Maammaashshunni sirbunninna yaattote kookkisamanni keeshshinohu lowiidi Abbayi lagi adawa afi're gobbasi qansootira horo aate bobbaha agure gaffi assanni noo sani giddo leellineemmo. Itophiyu dagara wolaphote dukkaadure diro. Nayili du'namaanchinni horo afidhanno gobbubbara Itophiyu gobba xibbunni settaa anga waa baraassannoha ikkanna sa'u dirrara Itophiyu gobba jirose horonsidhannorira uyite anga xaaxidhe la'anni keeshshiturono Itophiyunni du'namanno waa horonsidhannori Itophiyu dagara ille hoo'late nafu yite mittoreno assa didandiitino. Ikkollana kayinni buxichu magani ille buxuruqqichaho yinayinte gede barra ba'reessa lemiina shoolunni lame kumenna shoole ilamate dirinni Benshangul Gumuzi qoqqowira Guuba woradi giddo Itophiyu daga lowiidi Abbayi lagira kofattote kincho tuqqa Itophiyu dagara qajeellete duu'mo saaqqanno barra ikke borreessama kalqete daga halaale honso haaqeete yiisiissino. Kuni kowiicho hee'reenna Itophiyu daga tenne miinju wolaphora qodhe ka'ansa Abbayi laginni horonsidhanni keeshshiturira basurrichote anganni yemaakko adhinoonni gede macciishshantunsarono ofoltinowa heedhe gamma kayisansa agurranna culunqansa nafu gotti assa didandiitino. Itophiyu daga kayinni gobba'yanni du'nantanno jironni oosicho'ya lossi'reemma, gobba'ya wole gobbanni taashshi'reemmanna buxima'ya xooqqanni darantino daramaano'ya giddo'yara qo'leemma yaatenni aliyyenna wodiidi, soojjaatinna galchimi mimmitu anga cu'miratenni lowiidi lagansa kofidhanni mittimmate harumanna lophote dukkaadure qasidhanni hashsha barra goxxukki galtanni leeltanno. Bayiriidi Abbayi lagi kofatto alillicho mitte xibbenna shooliina onte meetire luphi yitannonna mitte kume lamala xibbenna settaa meetire hala'linyi nooseta ikkite hattono layina lee biileene meetir kuube waa amada dandoo noosete. Tini kofatto tini kofatto gooffanno yannara lee kume lame xibbenna ontaa meegaawaate caabbichu wolqa aa dandiitannoha ikkanna togo yaano xa tenne yannara Itophiyu giddo tonaa lamu caabbichu wolqa basenni afi'nanniha sase anga roorannoha ikkanno gede kultannonke ogeeyye. Konne looso gumulsateno sase bixxille sajjiina onte biileene yuuro woy shoole bixxille sette biileene Ameeriku doolaare fulo xa'mannoha ikkanna kunino mitte wole gobbayidi kaa'lo nookkiha Itophiyu daga miinjinni calla ikkanno gede mixote sooreeyye xawaassitino. Itophiyu daga tenne murcidhe ka'ino lophote dukkaadure jeefo iillishate kofattote safote kincho tungi barrinni hanaffe aju akkali mayahu labbaahu rosaano daddalaano buxichu dureessi ani Itophiyu qansichaati yaanno baali afiransa deerrinni angansa diriirtanni leeltanno. Konne assa hananfinku tayixe leekki diri kiiramino. Tayixeehano safote kinji tugamiha leekki diro barra ba'reessa lemiina shoolunni lame kumenna honse ilamate dirinni Benshangul Gumuzi qoqqowi giddo Itophiyu daganna dagoomi gamba yiinowa maala'lisanno garinni ayirrinsoonni. Maassote amanyootira leellinohu IFEDERI pirezidaantichi kalaa Mulaatu Teshoomehu bayiriidi Abbayi lagi kofatto Itophiyu daga mittimmate siiwootinna dirratenni diigantaakki Itophiyu dagara dhaggete siwiilu moogooti yiino. Ledeno tini kofatto tenne ilamanni loosantanni nooti daggawo ilamara aduwu qeelle gede ilama galatisiissannotenna naaxxisiissannote yee kuni loosino lipheessu geeshshira uurrikki qacce iillanno gedeno dagate sokka sayisino. Kofatto tenne yannara xibbunni ontayina lamala anga minantinoha ikkanna gooffanno yannarano gobbate giddo lowo heeshshote ga'labbo heedhanno yine hedo assinanni. Kaaliiqi gobbankera duuwonna atoote qolo yineemmo. Odoote ledo ani Muhabbi Huseenihu keeshshoommo. Gattino DBO raadoone qixxaawo ledo dancha keeshsho ikko'ne. يا ربي يا رحمن يا رحمن ጠብቃት ሐበሻን የቢላልን ሀገር የነነጃሽን በዝነት አይን ህያት አንተው ያ ረሕማን የቢላልን ሀገር የነነጃሽን በዝነት አይን ህያት አንተው ያ ረሕማን እዝነት አፈር ገባ ሰው በሰው ቆሰለ የወንድምም አንጀት ለወንድም አልበጃለ። ሀገርስ ነበረን እንደ ሌላው ሀገር መዋደድ ሲሳነን ወረረን ቸነፈር። እናትም ስታጣ የወለደችውን የስደት ማዕበል ነጥቆባት ልጇን ሰው ሁሉ ተከፋ በረካም በማጣት ያ ረቢ ኑስራህን ያዘነ ይደሰት። يا ربي يا رحمن يا رحمن ጠብቃት ሐበሻን የቢላልን ሀገር የነነጃሽን በዝነት አይን ህያት አንተው ያ ረሕማን የቢላልን ሀገር የነነጃሽን በዝነት አይን ህያት አንተው ያ ረሕማን ባርካት ሀበሻን የነጃሽን መንደር እርቅ በል ያ አላህ የቢላልን ሀገር ቁጣህም ይብቃና ባክህ ያ ረሕማን እዝነት ሰላም ይሁን ታርቀህ ሀበሻን መዋደዱ ሰፍኖ ፍቅር ከላይ ይሁን አደራ ያ አላህ ሩሓማን አልብሰን ማጣት ተወግዶ ጭካኔና ምሬት የሳቅ ዘመን አርገው የሰላም የእዝነት ያ ረቢ ያ ረሕማን ጠብቃት ሐበሻን Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni hee'noonniti DBO raadoone qixxaawooti. Aantanno qixxaawo ikkitannoti Quraanu tittirooti. Ustaaz Muhammad Musxafinni qixxaabbeyo aananno garinni mitteenni harunsino. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين وبعد sidaamunyu DBU raadoone harunsaanonna macciishshaano assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu suuratu naazicaati tiro la'nayi hee'noommo tenneeti darsenkera nabiyyichu Muusa alayhi salaam Fir'aawnira kabbaade ta'ammire leellishinsa hakkoye leellinshita ammaninso diammani yinannita xa'meeti uurrisoommohu hakkiichinniiti sufeemmohu insha Allahu azza wa jal. Naam fa'araahu al-aayata al-kubra ati halaalinta nabiyyicha ikkoottota ammanammora hasirittoha ikkiro nabiyyichimmakki leellishanno milikkite hanni leellishie yiinsa. Hakka woy leellishie yiinsata nabiyullahi Musa alayhi salaam marichonsa leellinshi siqqonsa kayinse albaasiinni olli ollita hatti siqqo maricho ikkitu hamashsho ikkitu hakkiinni kayisi amadi hanni hasaambeemmona yiisi Fir'aawni yinoommonka. Qaxxale xamayyi Allahu azza wa jalla fa'araahu fakaddaba wa asaa la'ita fakaddaba wa asaa isi ammana gabba annasi maricho asi fakaddab ay kaphaancho asidi wa asaa xaano dammo ti'zaaze'yano gibi nabiyyichimmasi kaphaancho asidi nabiyyichaho saahiraho yiis diginte loosootto ee yi bitaanchoho yiinsa fakaddaba yaa ta'u fa'asaa yaa dammo soommosi magan ani soommoha nabiyyicha soommoha ane ti'zaaze dihaareemmo yee kaeentinni asaa gibi asaa yaa wonjale loosi tayyib thumma adbara hakkiichinni kaeentinni maasi thumma adbara tawalla wa a'rada anil iimaan adbara yaa ta'u adbara yaa tawalla badhesi uyi dimacciishsheemmo yee Muusi coyi'raare gibi thumma adbara badhesi uyi tawalla wa a'rada anil iimaan iimaana horonta dasireemmo ani ammanoommo heeshsho'yanni hee'reemmo ane agurranna Maganu mittunku dino ati yaattorichinni diammaneemmo yee kaeentinni gibisi thumma adbara yas'a xaano doda dodasi dammo jammari yas'a yaa lilfasadi fil ard ويجتهد في معارضة ما جاء به موسى. ነቢዩላሂ ሙሳ ዓለይሂ ሰላም abbinoonni halaale haaranna loosa gabba'annasi alamete iima uullate iima huno calla Maganu hanqo dirrisara dodama jammari. طيب فحشر ይህ فحشر فنادى فحشر ያ فجمع yaate فجمع جنوده للقتال مع موسى عليه السلام. xa ወታደሮተሲ xaphi assi Muusi ledo xoorinate fanara affino. Muusi mitto nabiyullahi Musa alayhi salam mittichonsaati. Fir'auni ደግሞ callisi ikkansa ikkannonka kayinni hatto diassisi. فحشر جمع جمعي يعني xaphi assi فنادى فحشر فنادى woshshi xaano woshshe kaentinni xaphi assi. Konne woshshihu maati? Tafsiru mannooti sase tafsira uyite. Mite wottaaddarootasi xaphi assi, gobbanke iima gobbanke hunanno xalaati dayinona, ashabbaare dagginona, amme gobbanke axxaarra'neemmona yee kaentinni wottaaddara xaphi assi. Xaa yinayihu gede halaale coyiraa manni Maganuricho astamaarsiisawo manni dangaa daanno woyte alamete iima ashabbaarete yinayi affinoyi lowo bayicho hattooti yinanni. Hatto yii Fir'auni bireexa Fir'auni ayiddeeti xaano hatto yitayi noosi. طيب mite wottaaddarasi xaphi assi yaate. Layinkita ደግሞ جمع السحرة للمعارضة ነቢዩላሂ ሙሳ ledo ተከራከርተራ isi amadinoricho tuggaranna shollishshara Musa alayhi salam maricho xaphi assi. Sihire loossa, diginte loossanno, bita loossanno mannoota xaphi assi. Mayira yitiniha ikkiro nabiyullahi Musa alayhi salam siqqonsa oolli woyte di hamashsho ikkiteho. Hamashsho ikkitara dandiitinohu di Maganu assinona, innama ikkitinohu digintetenniiti, bitatenniiti hatto assinohuna. Yannate ደግሞ lowo mannooti bita loosa dandiitanno mannooti noona baalanka xaphi assi Muusa qeeltannoe gede yee diwoshshi. Meu bitaamo dagginoro affino, me''e sihire loossawo manni dayinoro affino. Lamalawo kumi manni nabiyullahi Muusa alayhi salam qeeltara bitansa qixxeessidhe daggu. Hakkiichi mayitu? Ninke iso qeellummoha ikkiro maati kifiyyinkeeti da'mitu. Ay innakum minal muqarrabin di aa maati kifiyyetina ki'ne minal muqarrabin ikkitinay bakka anera lowo lowonta shiqqinoonni mannoota ikkitinay ministeroota asseemmo'ne iso qeeltiniha ikkiro yee kaeentinni konne qaale eennansa nabiyullahi Musa alayhi salam qeeltara lamalawo kumi sihire loossanno mannooti xaphite daggu. فحشر فنادى yaa mito mite hattenneeti. Sayikkihu فحشر فنادى yaa فجمع الناس للحضور أن يشاهدوا ما يقع بين موسى والسحرة. Tenne sayikki tafsire tenneeti. Mannoota baala xaphi assi, hakko katamu giddo noo manna baala xaphi assi. Mayira xaphi assi? Saahiroota abbe Musa alayhi salam daanno gede asse በቃ Muusinna saahirootu mereero daggawo fukukkure ikkitawo fukukkure mannootu la'e ka'eentinni Muusa shollishshanno gede la'ara katamu giddo noo manna baala xaphi assi. Ay Fir'auni la'natullahi alayhi. فحشر فنادى sase tafsiraati uyino uyino uyitino mufassirootu. Mite Muusi ledo xoorinate fanara wottaaddarasi xaphi assi mite. Layinkita ደግሞ sihire loossanno mannoota xaphi assi, nabiyullahi Musa alayhi salam sihire loosa halabeennasi. Sayikkita ደግሞ manna baala katamu giddo noo manna baala xaphi assi, lamalawo kumi saahirootinna nabiyullahi Muusi mittusi wodaaddartara. Allahu akbar! Lamalawo kumi saahirooti mittu Muusi ledo wodaaddartara daggu. Ee ay qeeli xaa yitiniha ikkiro nabiyullahi Muusi mittusi mittisi be qeeli. Mayira yitiniha ikkiro إن العاقبة للمتقين دائما macarrashu heeshsho seekkannohu Magano waajjitanno manniraati ikkinnina manchi beetti haylesi batidhinohura, wottaaddarisi batidhinohura, gulbatesi batidhinohura, kiirosi batidhinohura halaale qeelara horonta didandao. Muusi callichisi Haaruuni ledo lame ikkite, Fir'auni ደግሞ wottaaddarisi ledo mite, Fir'auni umisi lame, lamalawo saahirooti sase, kuri baalunku Muusi ledonna Haaruuni ledo wididdire assiteenna Muusi qeeleenna dadhera higgu shollite. Hakkonneeti Allahu azza wa jal. Fahashara fanaada yaannohu Fir'auni wottaaddarasi baala woshshe xaphi assi. Fahashara fanaada ከዛሳ ፈቃል አና ረቡኩም ልአዕላ አና ረቡኩም ልአዕላ ki'ne saahirootu kuri wottaaddarooti'ya ministirootu agarrena Muusi daye kaeentinni quulu laa ilaaha illallah tuflihun mitto magano magansidhe laa ilaaha illallah yiiyye gattinanni yaannohu agari isi mayikkasiiti ana rabbukumul a'la aneetilla aliidi magani'ne aneeti ane agurranna maganu nookkita affe techonni jammartine di la'e qorophe akhwaan ana ilaahukumul a'la diyino ana rabbukumul a'laati yino ana rabbukumna ana ilaahukum turgumesi addi addiiti ana rabbukum yaa ashmure afidhino qaaleeti rabbitanno rabbitannoti maganohono ikkitawo mannahono ikkitawo ilaah yaannohu kayinni maganoho callaati ikkanno ስለዚህ ana ilaahukum diino mayyino ana rabbukum mayira yitiniha ikkiro rabbi yaa aliidiha ikke worosiinni noo mannoota tankawaakkawanno manchi rabbi yinanni ጌታ ይነ የኔ ጌታ ይናና ዳፊኖይ የኔ ጌታ ወይንም ሲዳምኙኒ ayrinsay mancho mayinaka የኔ ጌታ ማይናሮ ደፎሙና አላ ኩልን ረቢያ ሀቴኒ አነ ኢላሁኩም ዲ ማይ አነ ረብኩም ይ طيب togo yaa mayyaate ana rabbukum yaanno woyte mayyaakkiiti ati ittooti ani rabbukum yaatto ati kalaqoottonke kalaqeonke diwoleho yee kirikkire kayisaa manni kaiha ikkiro ana ilaahukum yuummoni ana rabbukum yuummo daneeti tenne gobba astadaddaray noommo daneeti itisay noommo'nehu daneeti hayikkisay noommo'nehu wa hadhihi al-anhaaru tajri min tahti kuni niili yinayihu wayi woro'yaanni dirranno dane woroonniti dirray noo konne baala assay noommo'nehu daneeti yee karakkaranna ashmurete coye ana rabbukum di mite wole bayicho dammo mayino ma alimtu lakum min ilahin ghayri la tinino ashmure ma alimtu lakum min ilahin ghayri ane agurranna wolu magani noo'neha dilawannoe di ilaah yaanno woyte arragaggaxe diwole ana ilahukum di mayyi ma alimtu lakum ani diafoommo ane agurranna ki'nera wolu magansidhinayi magani nooha dilawannoe di mayira yitiniha ikkiro minalbat aqile afi'rino manni mereero hee're mayyaakkiiti magansi'neemmo magani wolu noonkewe ati mangistete hakkoye agurranna mangistimmakkinni sa'e wole silxaane dinohe ateno kalaqino ninkeno kalaqino maganu noota mayiraati kaadattohu yaannohu dayiha ikkiro dino yuummoni ani diafoommolla yuummona yee ashmurete coyeti coyi'rinohu almuhim hakkiichira e'nummoro seedewa aankena hingo mayyi ana rabbukumul a'la aliidi magani ki'nera aneeti yii ane agurranna wolu magani nookkita affinara dandiitinara gabba'anno mite layinkita dammo kuni muusi ninkeno hunankera gobbankeno hunankera dirqe abbaraati dayinohu shibbire assankeraati dayinohuna iso kune shollishshine badhera qola hoogginiro gobbanke ba'u yee awaaji diya فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله الله عز وجل فأخذه الله أمدisi be الله دي نكال الآخرة والأولى نكال الآخرة والأولى لم عينة تفسير نوس نكال الآخرة መጀመሪያ ይኖ ወንጀል ምክንያትን መጨረሻው ይኖ ወንጀል ምክንያትን አኺረት ያ መጨረሻው ይኖ ወንጀል ምክንያትን hakku maatiitin ያክሩ አነ ረቡኩም አልአዕላ ይህ ወንጀላት ሚት ወልኡላ መጀመሪያው ይህ ወንጀል ምክንያትን hakkuno maatiitin ያክሩ ማ አሊምቱ ለኩም ሚን ኢላሂን ገይሪ ane agurranna wolu magani ki'nera noo'neha dilawannoe yii qaalesiiti konne lame wonjala kabaabbaade wonjala loosinohura konni wonjali mikinaatinni fa akhadhahu llah ani amade shollishummosi yaate mite mitti umi tafsiri konne layinki tafsirina fa akhadhahu llah maganu amadisi nakaala alaakhirati يعني عذاب الآخرة عذاب الآخرة نكال عذاب يات آخرة يعني في الآخرة هو عذاب النار والأولى مجمر قطعة دمه حتى يعني وهي الغرق الغرق في الدنيا ليتعظ به الناس دنيا تجد منوت إسولا إكا انتني Iso isi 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 ikki gede ninkeno ikkinummoha ikkinummoro shollineemmona qorophino Maganonke waajjino yite Magano waajjitanno gede Allahu azza wa jalla maassi duniyate iima wayi giddo hakku ane ane giddoonni haranno wayi kuni di ane silxaane giddooti noohu aneeti bi astadaadareemmohu hanqummoha ikkiro kuni baharu uurraa gede hajajummoro uurraata affinoonni yaanni manna doganno waa manna shawwadanno waa umisi ba'annonna shollanno gede diassi Allah Allahu azza wa jal hakku wayi itannosi gede assi hakkonneeti wal uula yaanno duniyate iima wayi giddo itamaa gede assummosi mite layinki dadammo alamete mannira baalaho maasxanqeqa ikke awaamamikkinni hee'ranno gede assummosi yaa xaa geeshsha kuneeti Muusi reyinkunni minaalbaat sase kumi diri albaanni Fir'auni reyinkunni xaa geeshsha kuneeti reeshshisi no reeshshisi tattae diba''anno diino fishshanno xaa geeshsha Gibitsete giddo muuziyeemete giddo xaa geeshsha no reeshshisi mayiraati assihu litakuna liman ba'daka aaya yinohura Allah ate geddo ate gedensaanni dagganno mannooti ate gede baallaggaa mannooti insara maasxanqeqiya ikkatto gede alyawma nunajjiika bibadanika yinosi techo ate gatinseemmohe reyattokki gede assineemmohe yaani waamamattokki gede assineemmohe wolu mannooti reetino ate ledo reetino mannooti wayi giddo itante gattanna ati waaho aleenni fulatto gede asseemmo yii Allah Allahu azza wa jalla mite wayi wayi aleenni fulaa gede assi lame layinkita dammo wayi tufaasi gede assi tufeennasi bushsha bushshu itaakki gede asseenna gati kageeshshi geeshsha no idan hakkonneeti nakaala al-aakhirati wal-uula yaannohu duniyate giddo wayinni itante reyatto gede assummohe shollishummohe alamete silxaane ane angaati noohu aneeti maganu yitanni noottoha wayi giddo itamatto gede assummohe mite lankita dammo aakharu giddono dammo jahannamu giddo adkhilu aala fir'auna غدوا آل فرعون العذاب غدوا وعشيا كما قال الله عز وجل فرعون أيدي هشنا برا جهنم قمسنو قد أسينسا قيامو برا دمو وأدخلوهم أشد العذاب تعانو دمو على حيلن جيرا قدو إسينسا يهججنو الله hakkonneeti نكال الآخرة والأولى يعني نو طيب فقال فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك يعني في تلك القصة التي قصصناها لك عن موسى وفرعون عليه السلام وموسى عليه السلام وفرعون لعنة الله عليه موسى فرعون تارك كل مويو إن في ذلك يعني في ذا في تلك القصة هتي تارك جدو لآية لعبرة تأمرن تمرتنوسي لمن يخشى أني هلالني واجتا منوترا تمرتنوسي ما ياتي يا أخوان فرعون تارك كل مؤنه موسى عليه السلام قتي فرعون شل سمو وين اتسي سموسي يه أني تارك كل مؤنه موسى نو اتي واي فرعون اتي واي موسى سايسي واتل إيسون تلواي الله عز وجل مأواه كوين تلتونا عالمي بايتشو فأنا ما قد أس موسى ወታደሮቲ ledo sahabootisi ledo ta'anno gede as Fir'aunu baalunku ወታደሮሲቲ ledo e'i gedensaanni wayi hakku xaade kaentin itannosi gede assi شوفوا እንግዲህ نجى نجى الله موسى وأغرق فرعون بماء واحد mitto waatilla hakkoye assummohu mayiraati ane waajjitanno mannoota togo agareemmonsa gatiseemmonsa ane dammo tizaazenna hajajo'ya haadhannokki mannoota togo shollisheemmonsanna ki'neno insa gede ikkitinannikki gede shollitinannikki gede duniyateno aakhirate iimano shollitinannikki gede qorophe yaateeti Muusanna Fir'auni taarike ki'nera kuloommo'nehu yii Allahu azza wa jal. Ikhwaani wa akhawaati Magano ammanino manni isi hasiisanno doogo hee'rino manni baala barra ayirreeti hee'ranno duniyateno aakhirateno. Isi hasi'rannokki doogo hee'ranno manni iso ammana giwe kaeentinni isi kalaqino fixrataatera sagadanninna ammanisanni ammanoommo yee kaeentinni Maganu ledo layinkiha sayikkiha abbanni hee'ranno manni dammo duniyateno shollishannosi, aakhirateeno shollishannosi. Allahu azza wa jalla lamente alamenni shollatenni agaronke. Maganonke mitto Magano magansi'ne ka'neentinni iso hagiirsiisawo looso loonse isi baxanno heeshsho hee'neemmore Allahu azza wa jalla assonke yaanni techo darsenke la'annohu Fir'auni ammana hoogasi mikinaatinni iillinosi qarraati la'noommohu. Nabiyullahi Muusa alayhi salaam halaale amandinohu amandoonnihura Maganu subhaanahu hiitto asse kaa'linonsarooti la'noommohu. Ingidihi mircu ninkeho. Fir'auni ledo ikka woyyitannonkero maraxi'no. Muusi ledo alayhi salaam ikka woyyitannonkero maraxi'no. Lamenka taarike worinonke Allahu azza wa jal. Muusi ledo ikkine ka'neentinni duniyateno aakirateno hagii'neemmore Allah assonke. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sayinsenna tekinoloje. Tenne sayinsenna tekinoloje yitanno qixxaawonkenni yannanke gidditinoha egennote qaaxo muslimootu worte sa'inoha sayinsenna tekinolojete harumanna xa hee'noommohunni mitte kume shoole xibbenna sajjiina settu diri albaanni Quraanu giddo kulaminoha sayinsete xiinxallo xaalla iillitanni noo coyibba kikkinseemmo DBU ajuuja battalaati. Qixxeessaanchunna shiqishaanchu ani Muhabbi Huseeniyo. Galatunna guweenyu Allahara ikko. Allaha keerinna danchumma manchi beetto borojjimmatenni mannoomimmate qoossora, hambetenni tajete egennora, gowwimmatenni qajeellete wolaphora, tunsichunni hegere caabbichira fushshinohuranna dagasi gufonna gurgurto nookkiha keeraanchu xawira agure harino nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aana ikkito. Ayirraddu macciishshaanonke, manchi beetti qarrunni dadilla hoogoommero faffote mayimma diafaanka hee'rino. Lawishshaho, hudira hoogoommero duuwe dihagiidhaanka, goora hoogoommero age fooggalunni afalcho gabbi diyaannonka hee'rino. Hattono hudiranna goora hooggoommero basetenni base dimillisannonka. Manchi beetti tenne uulla aana kalaqaminoti lowiidi hajo Allaha riqiwaancho ikke tenne uulla gashshate, mimmito miiranna qi'miida nookkiha baatto latisatenna tenne lamente millimmonni Allaha magansi'rateeti. Allah subhaanahu wa ta'aala egennosinni manchi beetti tenne kalaqamino hajo qacce iillishanno gede mittu mittunku barra hosikki saatenna daqiiqa sayisikki loosanno gede techo daafuroommona eeggatena agurie yineenna macciishshaakkiha donge gantayikkiha ha'niwa ledo harannoha reeniro ikkinnina qorqortosinni milinqayikkihanna hajajanni ikkiina illete leellaakkiha kaajjado loosiisaancho worino. Kuni loosiisaanchino hudiranna goorate. Manchi beetti hudiraakkihanna gooraakkiha ikkoommero konne deerra di''iillaonka. Anna annanka kuni lowo loosiisaanchi goxicho ho'lanno daafira techo duumbiro ga'ara yinanni. Ga'ara afi'niro oosichinke woyyaabbino heeshsho hee'ranno gede assineemmo yinanni baattote aana lowo millimmo assinanni. Techo manchi beetti iillino sayinsenna tekinolojete laalono tenne millimmo korkaataati. Manchi beetti godu giddo hee'ratenni kae qoola qasi're iima buuwannoha, aganu giddo hee'rannohanna saeno beeddakkote rarraase fooqe mi'nate mixo amaxxe noo yanna giddo leellineemmo. Ayirraddu fiixa'ya, aleenni yinummo gede tenne sayinsenna tekinoloje yitanno qixxaawonkenni babbaxxitino hajo kayinse hasaambeemmo. Techo umi qixxaawonkenni kayinni sayinsenna tekinoloje yaa mayyaate yaannohunni hananfeemmo. Ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Tekinoloje yaanno qaali kayinni lame Girikete qaali waaxooti. Tekino yaa Ingilizete afiinni art yaannoha ikke Sidaamu afiira qolliro ogimma yaannoha ikkanno. Loji yaa kayinni speak yaanno qaale uyitanno. Tirosino coyi'ra woy rosiisa yaate. Haranchunni sayinsenna tekinoloje yaanno qaale egenno ogimmatenni rosiisa yaatenni tira dandiineemmo. Tini egenno kalaqama, kalaqamu ikkito xawissannotenna albillichote ikkannoreno masaalatenni sa'e wo'naalshunni buuxa dandiinanni taje qineessinanni sharrooti. Tenne yaatto xawisate mitto lawishsha horonsi'reemmo yaanno lowo sayintistichi Gaaliyoom togo yaanno, Baattote goshoosho babbaxxitino qelpheepho noonsa uduunne mittu garinni goshooshshannoronna shiimiidiha rakke goshooshshe lowiidiha sununni goshooshshannoro buuxate babbaxxitino qelpheepho noonsa kinna iimira haa'ne fulle woro qolle tugatenni baatto hiittoonni goshooshshannoro buuxa dandiineemmo yaanno. Tonaalamalki sanira Gaaliyoom konne babbaxxitino hayyonni xiinxalle baattote goshoosho babbaxxitino qelpheepho noonsa kinna woro qole tugatenni baattote goshoosho wo'manka taalo goshooshshanno gede kalqete buuxisino. Kunninnino ka'ne baattote goshoosho duuchu dani qelpheepho mittu garinni goshooshshanno yaa dandiineemmo. Sayinsete xiinxallo kayinni konninni calla digooffanno. Sayinsete harinsho tenne tajetenni buuxantino egenno dagate iillisha mitteenni amaddannote. Togo yineemmo woyte duuchante egenno sayinsete xiinxallonni calla afi'nannite yinanni hee'noommoha di''ikkino. Sayinsenna tekinoloje yaa mittu coyira mittu coyi mannaho horo aannoro mageeshshi horo aannoro woy hakku coyi horo aa hoogiro mannu mageeshsha gawajjamannoro xiinxallo assannorichooti. Lawishshaho manchi beetti sagale saga'lanno yinummoro babbaxxitino sagalete daninni babbaxxitino horo afi'ranno. Sayinsete xiinxallo manchi beetti maala, atara, qamade, hayixenna babbaxxitino gumma saga'late mageeshshi horo afi'rannoro tajetenni buuxisiissannote yaate. Tekinoloje kayinni aleenni yinummo sagale woyyaawino garinni shiqinshanni gara xiinxallitanno hayyooti. Ayirraddu DBU raadoone macciishshaano sayinsenna tekinoloje yaa mayyaateronna mayi aana illachishshannoro shiimano ikkiro hedo cu'midhinoonni yine hendeemmo. Techoonketi sayinsenna tekinoloje yitanno qixxaawo konne jeeffanno. Dagganno lamalara sayinsenna tekinoloje mamootenna mamiinni hanaffu yaannohunni hala'lado qixxaawo haa'ne dangeemmo'ne. Insha Allah hakka geeshsha keerunni. Baxamaano macciishshaanonke Techonkati DBO raadoone qixxaawo konne jeeffanno. Dagganno lamalara wole shoyilliina layinki DBO raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha keerun. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. إلى الله سرنا والجنان مرادنا وكل إلى الله المهيمن يرجع. إلى الله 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 سرنا والجنان مرادنا وكل إلى الله المهيمن يرجع وكل إلى الله المهيمن يرجع. ضع الكف في كف إلى الله سيرنا، ضع الكف في كف إلى الله سيرنا، فليس لنا فيما سوى الله مطمع، فليس لنا فيما سوى الله مطمع. نحن الخطى بحسبة ومحبة إلى جنة فيها مصرف ومربع. إذا ما أشبه الله بدنيا غرورة فقلبك بالأخرى شغوف مولع. نحث الخطى بحسبة ومحبة إلى جنة فيها مصرف ومربع. إذا ما أشبه الله بدنيا غرورة فقلبك بالأخرى شغوف مولع. فما أنت إلا قدوة ومواعظ، فما أنت إلا قدوة ومواعظ، توالى بها ذكر وتوب وأدمع، توالى بها ذكر وتوب وأدمع. فاسرعوا نداوي جنوحا، نداوي جنوحا، نداوي جنوحا، نداوي جنوحا، نداوي جنوح النفس بالزهد والرضا. من ذاق جوع القلب من أين يشبع؟ ومن ذاق جوع القلب من أين يشبع؟ وخضنا غمار الدين، غمار الدين، وخضنا غمار الدين، غمار الدين، وخضنا غمار الدين والعلم رفعة.